Jamo nturene ya Kamithano wandini ya Njia nithirite nindi gitiachakia kuthika mwendwa kuumania na nkuchanio cia munda atiati ka mutanoina na mwaroina. Mwiri yu nindi ukarite mochari kwa kagita, bakiamukira nindi, bakiamukira baruga ya koti kubarigiria kwithika. Njia ikiuga nindi mutanoina umwe nayukire munda jwonthe jwa eka 6. Aciari bao bairi gukua na gutiga nindi mwaroina atina munda. Ibakuromba koti itikirie bethire bakithika mwendwa uri igamba ritite na mbere. Nicholas Chabari, katwe nteto ii. Mbigitwe ndina kieba mono, kuuma mukuru wakwa arukua kuuma tariki 5 mweri jwa 2 mwanka thaa ii. Kithikiro giki kirumirite mucii gwa Jerusha Miriko, uria ni mwekuru umukuru, uratigirwe munda gwake ni ithe muciari, na aciarira aana bake mwana gwake wa mbere na mianka 52, na indi muthaka gwake gwa bathatu narikitie na gukua, uria ukumenyekana ta David, na mieri 2 nithiite kuthira ari mochari, kinya gwethirwa ibabangite mathiko ma kumuthika, kuritwikikana ati ibarigirwe kuthika muthaka uju, nontu muruagina gwa Jerusha ikaregete na munda kinya uria gwatigirwe Jerusha, akiuga no akigunthe. Mutano ucio arukua, mbonete maegania ja kuriaria, nontu ntona untu bungi bwana ntu ya buni, muntu akirwa ati, tugira bwite kuthika muntu ati atithikwa. Arwa yeyire kwi tariki 15, mweri jwa 2. Turi kwi ntuku ya Alamisi, yatwika ni ya Njumaa, oro na yandiki tariki 15, gwatwika ni turitwa mithomere itite kuthomerwa ara kamitine, yirwe mwanka thaa ii uti mathiko, na uti inya cibaumia kwandika permit ya uturia mwiri mochari. Mwanka thaa ii ndi twaroma mwanka au. Maitu tukwigua kieba kinene aturite mochari miaka iu, mieri iu yonthe. Community ni enditite mbeca cia mathiko. Mathiko ya rua ri barua ni embithire mami au. Ya ruuju. Nderwa nkambite, ngai kambi, ndarimurwe ni wetani. No kwa buigwe ya kathikwa mundene, ibakwa, uria ndatirwe i baba. Munciari. Mwana okwa ndiromba kinya ki thirikari na njuri iu na mwire athikwe. Tuita riakinya na bana bamburie, a baba aikirwe ri, ndiku, iwe ntu ndauga mpetere mbibue nteto ucio ugwikara, Murungu atethie, indi koti ika tukuromba riri iromba, Murungu atethie, tumenye ona mwiri jona wigwa, nkoro cinoge mpono ngwita kuriria ana bakwa. Wina kieba kinene muno itu. Ii, David ai mochari, atwire mochari mieri iu yonthe, mieri 2. Mathiko ijararitue na jatirue barua iu iriku ijatwerwe twakuluka ii, tukauna saria. Thirikari ibuo nkwona ni thirikari inkumire mantu ontu ja muntu utina kainya we atikwona haki yake. Ya Miriko nabwirite kwona haki yake. Bora mutana akwona. Kuringana na mwekuru Jerusha wamwe na family yake na aturi, bariuga bo, ithe muciari na batigire munda wa muntu apetwe guntu gwake, na indi bo bukubamakania ni gutwikana muruagina uju najuchitie munda gunthe na gucwethia gwake, na ikio nontu akurigiria kinya muthaka uju David atikathikwa mundani uju. Nkumbe twaba twaria twimwita baba nyu twona baba ungi. Mwanka ndaika ii, nareetwa ibisa. Gwatuika ndi kuuma iita ria corona, nanjirie kuanira mami mwanka oti sukari na pressure, thaa ii ndoca sukari kunywa na pressure. Gwatuika munda juu, muntu wetu akuuga ati, ti, nenge mwaroina, na mwaroina natiitwe ni ithe, amwonetie mwanka jwawe mwanka ni au. Kou indi muntu wetu nathimite munda juu junthe ika 6. Na atiua mwaroina, nayo kinya point kinya imwe athike muntu uu. Baba ambire arambira mwanka ikaloka uguitia munda uyu ni jwaku. Arombire jwakwa. Ni ontu mpandaa miraa ntiandaa munda ontu Ngai. Mpandaa jwau, jwakwa. Tuwe ndi narejirwe mbaanira ni, ona narambairie kinya itumi. Barua i kotini ya Njuri, i kotini ya Mwiria. Ukiuga munda jwakwa. Indi ntikumenya Mwiria jwongwa jwakari nthi ara kaniti ara. Ambiririe o kurwa na mwekuru, o bakirujaira o munda jwa akiuga uti munda mwekuru ena cu au Miriko. Nkauria ni ata Miriko atina munda, na ena aki kinya we. O Ntongai ketha ni atoneina bayo ri, ati ayira atoneina munda juu banenie, ndi mutonoina i Miriko. Twabwirite kwayira mbointi ya kwenda Miriko atikwenda no banania we, u nthaka ingi ikienda. Iu ikio kiuria yakwa ndiciuracia nkauria ni ata Ntongai akuthoania riu. Kuma ntura ya Kamithano wandi ya Njia Igembe Central, Peter Nicholas.